قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه، أحكام قسم الصدقات, ini hukum membagi zakat. Pertama, حكم تعميم الزكاة، يجب تعميم الزكاة لجميع أفراد هذه الأصناف إذا كان التفريق من الإمام. Wajib meratakan zakat bagi sekalian orang-orang yang ada dalam ini kelompok yang delapan, fakir, miskin, mualaf, gharim, ibnu sabil, sabilillah. Apabila adalah yang membagi itu daripada imam, pemerintah. Di zaman negara Islam itu zakat-zakat ini dikumpul kepada pemerintah. Si A bazakat unjuk lawan pemerintah. Ada spesial petugas itu. Si B bazakat unjuk ke sana, si C bazakat unjuk ke sana. Nah, kayaknya pemerintah ini membagi kepada rakyat. Nah, wajib pemerintah itu membagi merata, merata kepada seluruh orang-orang yang ada dalam kelompok-kelompok yang berhak menerima zakat. وإذا كان الذي يفرق المالك, bila adalah yang membagi itu, bila adalah orang yang membagi-bagikan zakat itu orangnya langsung, malik, inya bazakat kada melalui pemerintah, langsung inya membagi saurang. وكانوا غير محصورين, dan mereka yang berhak zakat itu kada terhingga, banyak nang menerima, nang mustahik ini banyak. أو محصورين, atau terhingga, وقل المال, dan sedikit hartanya. Misalnya di kampung itu nang berhak menerima zakat ada 80 orang. Tapi duitnya kada cukup mun dibagi. فيجب, maka wajib, أن لا ينقص, bahwa tidak kurang, عن ثلاثة, dari tiap-tiap orang, من كل صنف, dari tiap-tiap kelompok itu. Kelompok fakir misal tiga ikung, kelompok miskin tiga ikung, kelompok ibnu sabil tiga ikung. Nah, dibagi itu. Amunnya kada cukup hartanya dibagi semua. حكم التسوية بين الأصناف، تجب التسوية في أداء الزكاة بين الأصناف لا بين أفراد الأصناف. Wajib rata sama pada menunaikan zakat antara golongan-golongan dan tidak wajib sama antara orang-orang nang ada dalam golongan. Jadi misalnya zakat yang kita keluarkan 800.000 rupiah. 800.000 rupiah. Kita menjatahkan untuk fukara 100.000. Itu wajib sama. Miskin jatahnya 100.000 jua. Orang sabilillah jatahnya 100.000 jua. Ibnu sabil jatahnya 1.000 jua. Gharim jatahnya 100.000 jua. Jadi sama pada 100.000. Nah, kayaknya 100.000 ini dibagi dalam kelompok itu berapa orang, nah kada wajib lagi sama bagian per orang. Nang wajib sama itu bagian per kelompok. Nah, di tempat kita paling ada fakir, miskin, apalagi gharim, mualaf ada, ibnu sabil ada. Kalaunya mukatab, wadah kita kadada lagi mukatab itu. Hamba. Orang pejuang fisabilillah, wadah kita kadada lagi. Amil, kada tapakai kalau kita membagi saurang zakatnya. Nah, cuma ada lima kelompok. Jadi kalaunya duit dizakati ini misalnya 5 juta, yang dikeluarkan untuk zakat ini 5 juta, itu dibagi wajib rata bagiannya. Kelompok fukara sejuta, masakin sejuta, mualaf sejuta, orang-orang nang behutang sejuta, orang-orang nang handak musafir kada beduit sejuta. Nah, hanyar kayaknya dibagi pulang. Orang fakir sejuta tadi dibagi sekurang-kurangnya betiga orang fakir nang dapat. Orang miskin sekurang-kurangnya betiga orang miskin nang dapat. Nah, bagian selanjutnya tuh kada wajib lagi sama. Nah, kaya itu aturan zakat menurut mazhab Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Jadi kada gampang membagi zakat seorang itu, bujur-bujur mengetahui dahulu ini orangnya termasuk kriteria fakir, ini golongan yang miskin, ini golongan orang yang punya hutang kada kawa bayar, ini. Nah, dibagi. Al-hukmu idza fuqida ahadul asnaf, idza fuqida ahadul asnaf, fayuraddu sahmu sinfil mafqud ilal maujudin. Jika tidak ada salah satu golongan yang delapan, macam oleh kita kada lengkap kedelapannya, maka dikembalikan bagian yang kelompok yang tidak ada itu kepada kelompok yang ada. Dibagi. Kama qala sahibu Safwati Zubad, asnafuhu in wujidat samaniyah, may yufqadir dub sahmahu lil baqiyah. Hukmu naqli zakat, hukum memindah zakat. La yajuzu naqlu zakat, tidak boleh memindah zakat min baladil muzakki, dari negeri orang yang berzakat, ila baladin akhar, kepada negeri yang lain, alal masyhur fil mazhab, di dalam mazhab. Kita orang Barabai. Nah, kalau kita berzakat, duit zakat itu diserahkan kepada orang Barabai. Kalau kita orang Jawa, orang Surabaya, lalu dia berzakat, zakat itu diserahkan kepada orang Surabaya. Kada boleh zakat dikirim ke kampung, kada boleh. Karena di mana kita berdomisili, di mana kita bertempat, di situlah zakat dibayar. Orang bagana di Saudi, zakatnya kaluarakan di Saudi, kada boleh dikirim ke Indonesia ini. Kada sah itu zakatnya. Nah, itu pendapat yang masyhur dalam mazhab Syafi'i. Balad itu semacamnya model mirip dengan kabupaten. Tidak boleh memindah zakat dari kabupaten orang yang berzakat kepada kabupaten lain. Nah, kita apa, begana di Barabai. Zakat kita diunjuk ke orang Kandangan, kada boleh. Orang Kandangan berusaha di Kandangan, berzakat ke Barabai, kada boleh jua. Mesti di sana-sana jua. Itu pendapat nang masyhur. Wa amma bin nisbah lil kafarat, adapun nisbah kafarat, wal wasiyat, wan nadri, fayajuzu naqluha. Kalau masalah kafarat, wasiat, nazar tu boleh memindahnya. Misalnya kita bernazar, apabila ini, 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 handak menyembelih kambing. Berhasil, nah, menyembelih kambingnya di Paringin situ, kada jadi masalah, itu boleh aja memindah kalau nazar atau wasiat.